Bueno, maitei, maitei, mba'éichapa teroharakuéra péina ko ñamoñepyrũma tembiapo ha'éva kay'uhápe purahéi. Pya'etémingo oikundaha ñande ra'o, pya'etéko oho hesena. Ha péina ko ñañemetéma kyre'ỹpápe ñambokatu hag̃ua ñandiveha las 6 peve ñane rembiapo ha'éva kay'uhápe purahéi. Ha iporã ñande aguyje, ñame'ẽ aguyjevete Tupã Ñandejára umi ñande tesãi, tetia'e jetopa hag̃ua ñandiveha ko este día día jueves, jueves 29 de septiembre del año 2022. Apéicha kyre'ỹpavépe ñaimetéma penendive ñembokatu hag̃ua che tembiapo, ajépa jakai'úma hína ka'a che angirũgui. Hetemi ñande ka'ay. Ha niko iñane irũnguéra ohendu ñande polka paraguaya pe niko ha ñaimévo ñandive ajépa ñembokatu hag̃ua che tembiapo. Ha'evaína kai'uhápe purahéi. Maitei mama mayma tenduharakuéra oĩ ñande siempre atentamente tembiapo reve. Maitei chupekuéra g̃uarã. Péichango ore rombokatu, ajépa ñondivepa ñambokatúngo igusto la ñane rembiapo. Ore ore kyre'ỹ, romboyke ate'ỹ, rokambia kyre'ỹ reve ha roime penendive cada mañana de lunes a viernes, ajépa. De 4 a 6 de la mañana. He'i che lo mitã mba'éiko ndeikyjy la 4 y media, he'i voiteíma la 4 he'i che, no por la ko'ẽmba ko ndaikutuvéima jeike. Pépe la problema je. Ha upéhare ko oiketéntema oĩ las 4 ajépa, las 4 ñapu'ãma ña ñaprepara la ñande ka'ayrã, ñamoĩma la apertura la ñande radio. Ha ñaiméma ñande jakai'u hag̃uáicha. Bueno, ha maitei ndéve tenduhára ja ñanderecháma hína a través de canal de YouTube, a través de TV Box, bueno, ñande maitei hína. Ñande ya ag̃aiténtema ña japorekavéta purahéi reve, ñahendu hag̃ua jaha ñande purahéi ajépa hína. Ko este día, día jueves rehegua. Ha ikatu ñañohenói, ñañohenói ápe tenduharakuéra, ikatu ñañohenói al 85 95 95 88 rupive. Ñañohendu hína los grandes amigos trabajadores. Katueteíngo ya okalmamiéma oho la ñande clima ya medio ijyvytu, creo que ya ahorita oho hína la ñande tiempo. Bueno, ko'ag̃aitéramo he'i ñande ñande arapytu 18 grados, cielo nublado ajépa. Y hasta mañana marca lluvia che. hasta el día de mañana. Ko'ẽrõ pe omarka la lluvia hína. Y sí. Peichaite hína jeva. Ko'ẽrõ omarkami ahí. Eyende ko'ag̃aite para el día de mañana. Para el día de mañana la mínima sería 13, máxima 27. Ya ko'jeyta un tiempo inestable, ko'ẽrõ tuhe'ỹnte jahechátama el karai sol, kuarahy con karai octubre-ndi. El día sábado 1 ga'u, mejor dicho. Sábado 1 ya kuarahy ojejaítama. Ha domingo osegíta iporã la clima. Solamente ko'ẽrõ viernes peve hína la inestableite la ñande clima. Pe ñande la ñande dirección meteorología. Bueno, aiporãngo ña jeporeka ha jaha katu purahéi reve. Katu hag̃uáicha ñamokyre'ỹ ñane rengua jatopa jepysakame diferentes puntos. A nuestro saludo. Estamos saliendo a través de canal de YouTube, Radio Popular Canindeyú, ñande recha ñane rendu hína ñane rengua a través de la canal de YouTube. Jarekóma oĩ ñehenói, sí? Mávanteipa ñañemongetamína. Ha'e amigo mi péina ja aje'íma ko'ág̃a japyhaka oĩma hína la puraheikuérare ha hendúma kairũhápe purahéi, oĩ Alfonso Quiñones ko amba'apóta hag̃uáicha heta che trabajo hag̃uáicha ave voi apu'ã. No, ha péako he'íko la Luis la ma'erã, la ñapu'ã voivéngo ñane resãi. Ha aunque madruga Dios le ayuda ko la henduete che. Héẽ, ha upéi ñane resãive oiko Luis. Upeichaite oĩ che irũ ha che saludo umi og̃uahẽ ohendúmava hína radio rupive ha avei oĩva hína YouTube rupive jesarekópema hína ne rembiapóre. Luis Alfonso Quiñones, saludáma a todos los amigos, amigas ha amomaranduse tapichakuéra sector discapacidad de Kuruguaty. Péva ningo oikóta hína pe reunión general tembiguáicha oikóva hína cada domingo, o sea que peteĩ domingo de cada mes, primer domingo de cada mes, katu ko'ág̃a otokáta hína el 2 de octubre, ha'éta hína la primer domingo del mes de octubre, ha roguerekóta hína aty ñomongetarã che irũnguéra discapacitado de Kuruguaty, porque Ko'ág̃a ou pe resolución del gobierno nacional ajeha ojejapova'erã vivienda la madre soltera ha avei sector discapacidad-pe. Ha sector discapacidad documento-kuéra che ja aguerahakáma a ver, apresentáma la ñande Ministerio de Vivienda, Ministro de Urbano, Vivienda y Urbanismo y Vivienda mba'e hína la Penavita oje'eha ko'ág̃a. Apresentáma upépe la unos cuantos pedidos para la persona con discapacidad. A la madre soltera mba'erã napresentái porque la madre soltera ndoguerekói la comisión. Entonces, la madre soltera oñebeneficia hag̃ua oguerekóva'erã avei la comisión directiva. Entonces, he'i péicha la resolución pe que para la madre soltera y a la persona con discapacidad, he'i, pero la persona con discapacidad oguereko la icomisión. Ko'ág̃a che amyenonde hína la comisión de gestión, ko'ápe táva Kuruguatýpe che ha'e la ipresidente-kuéra hína, ha la mamá soltera katu ndoguerekói, oguerekókuri. Ha upéi ohenese ha norrenovái hikuái la iñasamblea, ja norrenovái la comisión, opa rei, ojehejapa rei hikuái. Ha upéva ha'éta hína peteĩ tropiezo tuicha chupekuéra g̃uarã, porque la ñane comisión íbamos a ver la resolución la parte del Estado la ayuda ndajahupytymo'ãi. Entonces péva che la amog̃uahẽmi hína la madre soltera de Kuruguaty, hína Radio Popular Canindeyú, ko domingo ikatu va'ekue ijaty orendie hína la Plaza 34 Kuruguateño-pe ha ojapo la iñasamblea ha olehi hikuái la ipresidenta-kuerarã kuñahaichaite ikatu hag̃uáicha oguereko hikuái la icomisión reconocido la municipalidad ikatu hag̃uáicha upéva área avei chupekuéra ou la beneficio del Estado. Entonces ko vivienda ko importante-tei, heta ko ñane reindykuéra oĩ mamá soltera ndahógaiva. Ha entonces la mamá soltera de Kuruguaty y sus alrededores, Kuruguaty y su compañía vecina, ijatymi iko domingo ág̃a plaza 34 Kuruguateño-pe ha ojapo hag̃ua hikuái peteĩ asamblea ikatu hag̃uáicha upéva rupive ha'ekuéra avei oguereko la comisión directiva ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra haichaite oprocede hína la hapichakuéra ndive la oúta hína la beneficio de los del gobierno ogestiona ha'ekueraite voi porque ha'ekuéra heta opaichagua oĩ hína, oĩ itavyetereíva, iñarandúva, oĩ imédiova, iporã porã, ivaietereíva, opaichagua ha'ekuéra oĩ. Entonces ha'ekuéra ikatúta ijehekuéra oiko, no solamente los faltaba chupekuéra la comisión directiva ikatu hag̃uáicha oĩ ha'ekuéra ahí la miembro de la Junta Departamental rendápe, municipalidad-pe, gobernación-pe, ha upéicha avei oguereko ha'ekuéra peteĩ ministerio aje, Ministerio de la Mujer, oakompaña chupekuéra la cualquier gestión ha'ekuéra oikotevẽháme. Entonces kóa ikatu hína a nivel de ministerio ogestiona chupekuéra la iministerioguakuéra avei ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra oaccede avei a la vivienda, a la iñimportante hína, Abel, pero oguerekóta hikuái tropiezo ha ohupyty'asýta hikuái hína la ayudo del Estado porque la ndoguerekóiramo hikuái la icomisión. Entonces che ainvita chupekuéra ág̃a ko domingo oñoinvita hag̃ua hikuái, ha'ekuéra ko ojokuaa ha cada barrio oñohendúva, cada compañía oikuaapa hikuái la madre soltera moõpa oĩ. Ha entonces oñoinvita hag̃ua hikuái ha ijaty hag̃ua ha oelegi hikuái la iasamblea ojapo ha oelegi hag̃ua hikuái avei la icomisión directiva. Ág̃a mona upéva oguereko oĩ ella opresentapáma hikuái kuri la pedido al gobierno ikatu hag̃uáicha cada uno orecibi ahí la vivienda adjudicada osẽ hag̃ua hikuái aje. Ha lastimosamente oñohejapa'ei hikuái kuri oguerekóma hikuái la icomisión kuri ha ou no renovavéi. Oĩ la pandemia ave kuri ha entonces no renovavéi hikuái la icomisión aje. Ha ore katu renova kuri el año pasado ha entonces che aime hína al frente de esta comisión ha entonces ainvita hína la sector de discapacidad de Kuruguaty y alrededores ou hag̃ua ko domingo reunión general ikatu hag̃uáicha rohendumi la requisito kuéra umíva la gobierno ojerurea hína ikatu hag̃uáicha oguereko hína la sector discapacidad la vivienda porque péva ouarã la técnico del Senadi ohecha la tapicha con discapacidad mba'eichaguápa ha'épa hína con muleta, con bastón, oimépa opu'ã severo he'ívo chupe pe tapichápe kupaitépa oikóva nopu'ãiva. Ha umívape g̃uarã con asistencia técnica pe baño moderno umíva ojejapóta chupekuéra hína de acuerdo de su discapacidad ha'ekuéra mba'éichapa oñemovilisa arã la isykuéra umíva mba'éichapa ogueraha chupekuéra la baño-pe ombojahu hag̃ua, oguata hag̃ua la isilla de rueda, umichaãicha oñepreparáta hína ndaha'éi la péicha péichante ojejapóta hína de acuerdo a su necesidad, de acuerdo ha'ekuéra la mba'éichapa oñemovilisa hína la persona con silla de rueda, persona severo, ojapóta hína la gobierno ojapokáta la óga la tapicha sector discapacidad. Entonces ko domingo g̃uarã péa angirũ Abel ha ahakuévo ha'ete ahí Miguela, Miguela, peteĩ hi'ára San Miguel Arcángel. Entonces irũnguéra avei barrio San Miguel táva Kuaty ha nduja ombokapúma lo mitã hína. Oiméne peteĩ oikóta actividad, oikóta hína ñaimbo'e, upéva oikóta karu guasu ñondivepa. Ha señor San Miguel Arcángel, péva ha ángel-kuéra ruvicha he'i angirũ ave Paraguái pytyvõhára ha te'i avei ág̃a ejeporekami ñande internet los diario-kuérape imandu'ápa hikuái la Día de la Victoria de Boquerón 1932-pe péva primer batalla, primer triunfo paraguayo oguereko va'ekue la 32 al 35 en la guerra del Chaco angirũ ave oñoĩ ñande purahéi hína Aníbal Lovera he'íva 29 de septiembre. Entonces, lastimosamente Chakore ja ndajaguerekovéima ñande táva Kuruguatýpe ja opaitéma hikuái apyrave'ỹme, pero opyta ningo ita'yrakuéra ha hembirekorekuéra mimi oikovéva gueteri. Entonces, umívape g̃uarã peteĩ ñañuã, a ver ñame'ẽva chupekuéra avei kuñakaraikuéra chakorekuérami, ñande taitachu ñane retã defendehare rembirekoremi oĩva gueteri, oikove pokãmi che ndahecha'éimi hikuái ahí oĩ ovivía pero oĩ gueteri, jareko gueteri viuda de los combatientes en la guerra del Chaco oikovéva gueteri, entonces pokãmi oikove hikuái, péicha aikuaa hína doña Chiquita, péicha avei aikuaa hína karai Eustacio Curra, karai Uta. Are ha ipokãmbaitéma aĩ hikuái karai Cipriano Torres viudare, umía la oĩmimía gueteri angirũ ave ha ijapokãitéma aĩ viuda-kuéra oĩ ha opyta la membykuéra ndéma, entonces un fuerte abrazo chupekuéra teja ha ñahendumi ág̃a homenaje a los combatientes caídos en Boquerón ha upéicha tapicha viviente osẽ'akue odefendévo ñane retã Paraguái ñande upéva ñande ñañe'ẽiti ñane ñe'ẽ guaraníme, ñahendúeti ñande purahéi, aunque sea po apenamíma ojepe ñahendúeti la ñande purahéi ha ñañe'ẽmimi gueteri la ñane ñe'ẽ guaraníme, éramo ñañe'ẽramo ápymi kichua he'ími boliviano-kuéra ñe'ẽme péva pe bandera oho rire tapichakuéra nodefendéi. Entonces mba'eguasu hína hembiapokuerakue angirũ Abel, ñande japyta gueteri hína mediante upéva ja'ekuaáiti ñandejehe ha'eha paraguayo. Entonces a todos los herederos de los combatientes en la guerra del Chaco oĩ Kuruguatýpe ha la viuda-kuéra mimíme g̃uarã mil felicidades ha Luis Alfonso saluda chupe Abel. Ñaseguíta Luis. Péicha ñane angirũ Luis Alfonso ajépa. Aguyjéva che ñane renóima ha okomparti ñanendive hína péicha ko igusto tapichakuéra voi ñane renói ojapo oñendiepa oñendiepa jejapo la tembiapo ko igustoitemi. Bueno, ñane maitei ñane irũngue ñande rechápa hína. Ñane rendúma hína atentamente ko oĩ la programa ñane irũngue. Don Felipe Mareco amoite paso la pero como siempre ñane rendu hína ñane maitei angirũ Don Felipe Mareco peguarã. Bueno, a ver, mba'e he'i ñande pa'i Francisco Javier. Ñahendumína mba'épa he'i ñande ñane angirũ pa'i Francisco Javier. Abel, la momento amomenda guare ñane Anita ha iména rústico. Ñandemi mba'e he'i. Abel, la momento amomenda guare ñane Anita ha iména rústico. Héẽ, péiko ha'éina. Rústico omomenda guã he'i. Ombia ñande peteĩ foto. Jahupíta ág̃a foto de recuerdo. Ñande página de la radio. A ver, tupávo ñande angirũgui rústico hína. Omomenda guã he'i. Pa'i Francisco Javier. Bueno, ha iporã. Jaguerekóma la 4:36 minutos. Jahapa ñe'ẽngatúpe ñane irũnguéra ha jambyky ñe'ẽngatu ñahendue purahéi. 29 de septiembre ñahendukamína péva. Angelkuéra ruvicha Paraguái pytyvõhára omoirũ ñande soldado Chakopy reheva'ekue ha oñandumi ñande'ỹva og̃uahẽ San Miguel ára ñaimo'ãku ikangypáva Boquerón ohejapaite. Ñandekuérava ojopy pyhare ha arakuépe ha ohecha umi guaikuru iñarõ león guarani naipohãveima voi upe veinte ára haguépe ha omopu'ã upe ko'ẽme yvate ha omorotĩ. Ha oguejy amo yvatégui amoite Chaco ruguápe, San Miguel ohechauka tuichaha ikatupo, Ohekýipe ijespada ñorairõ guasu oĩhápe ha upévo ñande soldado mbohapy cerco omondoro. 932 Vito pu'ápe ha pépe peteĩ pyharevépe sirena hasẽ asy upérõ jevokerónpe sapukái jepopetépe aymara trinchera ári Paraguái ojeroky. Lidia, ejumi. Mba'éiko tio? Ehejánte la ne rembiapo eju ave che sobrina tapresenta ndéve la nde parejarã amo karia'y. Máiko tio. Namoitéina amo karia'y simpaticoite oñembo'ývape amo. Amóva piko. Sí. Nagana tio, amóva niko ikarẽmbami anga mba'e piko che ipotáta amóva rehe. Péro mba'e piko he'ise la ikarẽ pero iplata hetángo che sobrina. Añete piko ere. Sí. Péro ama'ẽ porã ko hese tio ha'etáicha ku ichurroiterei ama'ẽmi no mba'éichapa ijuky ha typykua ha mba'e ahecha. Muy simpático. Yo pues karai ta presentando la che sobrina. Añete, hepéiko la ne sobrina la pinta iporãitereíngo la ne sobrina che tío. Péa ha'e Heẽ, hína. che tío rãnga'u. Nde ha, ¿y cómo te llamas, señorita? Lidia. ¿Y vos? Lidia, ay, qué lindo. Y yo soy Karecí. No sé si podemos bailar un poco. Sí. Si pedimos cachaca o bailamos nomás esta música paraguaya. Y vámonos nomás a bailar la música paraguaya, una polka. Ah, ñañe'ẽtapa guaraníme térã castellano? Ah, ñañe'ẽtena guaraníme, paraguayoitéicha. Iporã. Ay, che ningo che reindy porã ku'i lucero amombe'u porãitéta mandi voi ndéve. Che ningo ymaitereíma voínte roguereko ñepyrũ hague che py'ápe ku empáchoicha. Péro nañanimaietéva voínte ni gua'uhápe aikuaauka ndéve, akyhyjetereígui la nde pochy rei guasu mba'e ramo g̃uarã chendive ha apyta che tarova. Ay, profe, nde po ningo ho'ysãiterei, mba'e reñemondýi mba'e piko? Ha por más que sea che mombyrymi guive roguerekóva voínte che resápe ku tesape'ỹicha, che ñomínte aikuaáva porque rorrespetaitereivéva voínte kavytã raitýgui. Ha ko'ág̃a naaguantavéintema porque añandu osoróta che korasõ aguerokirirĩnteramo aiko ahávo ko mborayhu ijapyra'ỹva nderehe añandúva. Emombytamína pe nde po e'ára, ehupivéna che ati'ýrengo ejenkaramára. Ñandejáraite reko nda'éi ndéve, péro una bolsa y media santo ku'ikuemimi rehe ndikatuvéiva voínte ko rohecha ñepyrũ guive roipe'a che akãgui ku kyrupi'a pire tujáicha. Ha opa umívare ha'éma jepi che jupe, noimeichéne poku nde mba'e ha'e hína la che costilla pehẽngue jararã, ajevérõ la peichaite peve ku igorra de lana vaicha che akãraku vaieterei nderehe ha ndajuhuvéiva voínte mba'eve ikatu va'erã chembyesarái ndehegui pyhare ha ára. Ay, anína chejopyeterei ndejehe, poimevéna chehegui. Ha añetetehápe ko ha'e ndéve che reindy, oiméramo jepe nderejeroviaguasúi hína cherehe como que la che karẽmi ha mba'e. Ha he'íva ku ñe'ẽ la pinta ningo es lo de menos. Ikatu va'erã nga'u ra'e anohẽ ko che korasõ che juru rupi amoĩ ne renondépe rehecha mandi hag̃ua nde resakue teete rupi voi mba'eichaite pevépa roguerohory ha rohecharamo. Ha sapy'ánte upeichahágui la rejepy'amongeta porã ha che moneirei guasu mba'éramo ja reikuaáma. Che mamo oimehápe ha'a ha apu'ãva'erã nde reheve ha atyryryva'erã nde rapykuéri ku vakara'ysãicha ha aikova'erã nde revikuáre ku mberu hovýicha. Ay, ha pépevéntema amombe'úta ndéve che py'a remiandu porque naaguantaveietéma ko hakuvokáva ojupíva che rehe ojekutývo che rehe pe nde pire kyrỹi. Aikuaaséntema mba'épa erresolve ha ñamombyky hag̃ua la tromposã jaha oimehápe reíntema jahykuavo ñane mborayhu oñokorasõme. Che mbapuraiterei ningo ipahápe. Che katu nañentremeteseveiete voi la kuimba'ére. E'a mba'ére piko? Ha che mala suerteterei ningo. Añetéiko re mba'éiko ojehu mba'e ndéve? Ha che ningo dos vécesma amenda. Ha'e una vez katu añamanseva kyra porã kuri. Ha lo tres veces la che ména omano chehegui. Ay, juepete, mba'e mba'e piko nde reguereko? Ndaikuaái ko mba'épa la rekóva, pero oje'e niko aipo che vojepara. Mba'émbo upéa he'i, che vojepara Ay, he'i no chéve. ekirirĩntema. Péva che chembodipara. Paráka. Bueno, péicha ñambojeguaka jaha ñane rembiapo ñaguerekóma hína a las 4:34 minutos. Pya'etemi kundaha ñande aragua jepa ñahendu mokõi mokõi purahéi o peteĩ purahéi ha otro peteĩ pukarami jepa ñane rekuángo medio tengo naiko'ẽ porãi hetáma oky ha ndopukaséi voi hína ha ko ñambopuka'imi ñandéve. Ha péicha hína ñakomparti ñandive ko este día, día jueves pya'etemi jaha hese jepa ja tres semanas jeýma jajapo hague ñane rembiapo hína. Jamohu'ã jaha oĩna mbeguekatu, jaha mbeguekatu porã jajapo. Ajépa. Ha ñanemaitei ñane rembia he'iháicha Luis Miguel, Miguel ave guarã, umi oĩ cumpleaños isanto ára umiápe guarã ñanemaitei. Bueno, Copa Paraguay Guaraní pasa a semifinales en noche daño en noche. Bueno, Guaraní, entonces, reemplea un poco, ya me llamé. A veces no importa ir a la audiencia, pero la fútbol la lleva. Guaraní pasa a semifinales en noche dañada por violentos. Guaraní eliminó a Libertad en la tanda de penales y completó el cuadro de semifinales de la Copa Paraguay 2022. En la otra noche ocurran para el fútbol nacional. Allá la sarambi oiko jeýma. Pero entonces Guaraní pasa a semifinales. En Amambay, hallan casa de policía imputado por caso de robo de doscientos 2500 municiones. Ahí está. Bueno. Alerta, Michael, alerta, na, ña, ña, ña. Paraguay y Cordillera registran sismo de 4.3 grados. En todas partes allá oky, estamos oky. Algunas partes la en valle. Katu ya envía la foto y ya también lleva al 85 95 95 88. Ya envía mina. Audiencia ya ñohendu aina katu ya ya kai u jaina ya envía ya kai u jaba y pecha ka ko la ñande programa lleva o envía ñande ñande rengua ya reporta ñande ndive. Ay gusto y trengo la ya reporta lleva. Bate coco el amigo Seno. Ñane rendu hína mbytete koha colonia Pynandípe, así también el amigo líder. Líder ñane rendu hína ha'e como la ñane rendu Villeta-pe. Ñane maitei chupe g̃uarã avei. A la gente de Villeta. Ya jeporkana purahéi reve, ya henduve purahéi. Reho che gustope'ỹ he'i, ya jeporkamína hese. Reho che gustope'ỹ he'i ñande purahéi ohenduséva ñane irũnguéra. Ahí está entonces el amigo Zeno ya atentamente. Kai'úme Zeno hína. Atete koha Colonia Pynandípe ahí ha'e ñane rendu hína. Ña mbyky ñengatu ña henduve purahéi. Nde róga kapimi ityre'ỹma mi diosa Mi dulce prenda morocha mba'égui nde rejuve Hetáma ropurahéi nde rerakue mbarakãndie Ha umi ñande kuaahándie jajoayhu porã hague. Embyasy nde rehechárõ iñanandy nde okára. Nde yvotykuéra maymáva ko'ág̃a ho'a kangy. Ouva'ekue sajoyvy ojaitypopa kovare. Rehógui Salto Guairáre ipochy ha heja haity. Reho che gustove'ỹ ndaha'éi ndorohayhúigui, sino iñañáva oúgui ombyai ñande joayhu. Upévare jepoyhu ndaipóri ñande apytépe, ha ikatu peteĩ ko'ẽme rejevy che rembiayhu. Amo oiméva reho mi dulce prenda morena Che irũngue mi flor salteña reho va'ekue mombyry Opyta nde pore'ỹ itapere pako atýpe Jaiko hague ñoavi'ũme oñondive che goty. Oúma ro'y, oúma akãmorotĩ iñasãi. Ko'ẽtĩ sapy ojere iñuruguái oúma yvytu pererĩ, oipysóma ikyse ohaimbe, omaña pytu haku, oipeju ipo'i, oipeju oipirojeka, oikytĩva tembe, oúma katu kuarahy kañy, yrypy'a pyryrỹi pytukue. Oguerúma g̃uaig̃ui jepe'a, omosarambi tanimbu, oñohẽ ñandyry. Oipeju, oipeju, oipeju ha hendy ha opa tatatĩ. Oguapýma ipytãre g̃uaig̃ui, hetyma oñuã, omokõ yvytu. Ombovu hova, oipeju, oipeju, hova, oipyso, oipyso juru puku. Omomýi tata'ỹi, tata jepeju, tata tiriri, oveve, tapỹime kuarahy, omokõ pytũmby, po'apy hatãmbati pytã syry tyky hu'u puku pa'a vai po'i. Tetyma ryrýi susũ soso popo jehýi tata opoñy oguata oveve ára ro'y og̃uahẽ. Néike egueru jepe'a, eipeju toveve tarimbu, ko'ã Gueru apykape kojói, oguapýma guarani ojepe'e, mboriahu pohýi pe poguýpe oguapy ojepe'e. Mboriahúrõ jepe jepe'a jepeve oñandu ro'y oguapy jaguapy tataypy. Jepe'e, jepe'e. Y la vieja supo muñar. Ha'éko ja'éta. Ág̃a ñamare llega no está. Ñakirirĩmanteva'erã. Oñekambiáta el tiempo, gallo noñe'ẽvéivo, democracia bella. Ha'ekuérantema ronka, ha'ekuérantema la mena, jaivaipáma la beta, adiós upépe manda, jaivaipáma la beta, adiós upépe manda. Nde ra'ýpe remandárõ, he'irãeta isýpe, ha'émante oikuaáne, sin ningún neremandái. Ikuentave nerrenegái, ha reko nde la almacénpe, después reiko de teniente agregado pe repyta, después reiko de teniente agregado pe repyta. Sapy'ánte pe argela, pe luma ojekortárõ, edisparántema ko otro lado, aníke rejechauka. Argel nde reko pemba, novela ndojehechaírõ, ha upe che jave ne ropárõ, jeja'o pe nemopemba, ha upe che jave ne ropárõ. Jeja'o penemovema. Kóina hyapu yvytúre kay'uhápe purahéi. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Bueno, ya como a las 5, mejor dicho, las 4 y 56 minutos. Las 5 ya, las 4 y 56 minutos, que se ya gente, mbohapy ñande a ñane rendu ñane rengue a través de canal de YouTube, así también a través de TV Vox. A la gente de Coronel Oviedo, como siempre, ñande seguí, a la gente de Ciudad del Este, va, no te lo saludo también. Como siempre, ñande seguí. Bueno, ha por aire ñane rendu, katu ñane rendu, ñañohendu, por aire ñañohendu, aina. Al 85 95 95 88. Sin problema, katu ñañohendu. Mamoitégui ñañohendu, mba'e barrio, mba'e compañía guiva. Upeichaite hína jeva. Ha heta mba'e ko oĩ jepa ñakomenta ojupe. Igusto ko la oñondive ñakomenta oñondivepa jajapo la tembiapo. Upévare ko ore orekyre'ỹ cada pyhareve jave ramo la pende participación ko igustoiterei. Ángo ome'ẽ kyre'ỹ ore ore noĩméi la ore año. Sí, pues. Ha ñane rendu lo okai'u ñanendive pa ko la iporã jakai'u ñandivekuéra. Ñane angirũ líder he'i che ja je'eháma la ka'aguy he'i je'íma apu'ã he'i. Ja je'eha jeýma la ka'aguy he'i. Alguna ko ohecha algún tapicha ñane tenduharakuéra je'eha jeýma oje'íma apu'ã. Apenas ñande jakai'u hína jakai'u ñande hína jakai'uhápe purahéi. Jakai'u ha ñahendu ñande purahéi. Ñande polka paraguaya. Ko'ág̃a ko sa'i la tapichakuéra la opu'ãse voi pe tembiapo ombosako'i ko ñande jejapóva. Ha'ete iñambue oho ajépa. Iñambuepa oho hína. Peichaite. Jajeporkána purahéi reve. Ñambosako'i purahéi ha ñahenduve jakai'úina. Ñane maitĩmína ñane irũ Don Silva, como siempre ñane rendúina mbyte jepopyhýpe ñane irũ Don Silva. Pu'ã hendu jepe ave la nde programa he'i ñame aguyjevete mante. Ñahenduve purahéi. Che trigueñamíre che pukavy apytépe ñañopẽteĩ. Rohayhu porãgui ag̃uahẽ nde che mbarakapu nde romomba'echemi. Nereimo'ãi che reaju jevyha si jande pochýmava ko chendive. Ndasufrimo'ãi la ne pore'ẽ ni la rejapo va'ekue che rehe. Ndete katu ñanderesaraipa triste palabra ere va'ekue. Ha chéve siempre oñepresenta hendu voínte la ne ñe'ẽ. Che resarái ndaipotái ere upéva raju romomandu'a. Reikuaa hag̃ua la rohayhuha aroja he'o la ne ñe'ẽngue. Nemandu'ápa doce trigueña de un día sábado ka'aru. Jerokyhápe jajo'árõ ha ndajuvéima che nendive. Ha upéi domingo pyhareve pueblo rapére jajotopa. Aimo'ã'i reg̃a mba'eve tory ha iteve rosaluda. Ekirirĩnte ha che rasa ha upégui chéntema rosegi. Nde rapekue roñañuãvo aporandu mba'épa rerosenti. Nde resa'ỹvaicha osyry ereko chéve mba'eveha. Jahovetýva yvyrague japy ha ñañemongeta. Che jopymívo nde pyti'áre che añuãva che retumba. Erevo chéve nde suspiro ñanemborayhúpape opa. Ha ndereháicha che quebranta jajehejánte ojehegui. Si nde niko rejuhúma rehayhuveva'erã chehegui. Upe guivénte ko tesaýpe arosenti la ne pore'ỹ. La ambyasyetéva ko mundopýre nemborayhúgui che tyre'ỹ. Che aikuaapáma la rohayhuha ha enteroite la che py'apy. Ndénte voi la che jararã trigueñitami ha ni nde pochy. Adiós florcita amorosa, adiós mi planta perdida, nunca, nunca en esta vida ya yo sabe ñande. Pasere sabe y mandé en mi triste agonía, para siempre reina mía, añemirone nivel. Para siempre reina mía, añemirone nivel. la será tu dicha entre las joyas brillantes y ese caro diamante terego sapukuete. Ojeguapánderape de los mejores engaños, hace por todos los años, tañemyrõ nendive. Hace por todos los años, tañemyrõ nendive. Sé constante y amorosa con tu fingido creyente y con lo crédulo oyente, tape joayhu porãite. Hace tobeta haite, buscando piadosa calma, y sepa que desde el alma añemyrõ nendive. Y sepa que desde el alma añemyrõ nendive. Y si te llega algún día la despiadada condena, esa pesada cadena de pykuase katuete. Nemandu'ákena nde de tu dicha ya perdida, si sé mi estrella querida, añemyrõ nendive. Si sé mi estrella querida, añemyrõ nendive. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Adiós florcita amorosa de mi ideal fecundo, quién sabe pa en este mundo ya yo sabe ñande. Ha aikovéramo che, bendeciré tu vivir y te diré al morir, añemyrõ nendive. Y te diré al morir, añemyrõ nendive. Rohekágui ka'arúrõ ajepepy rohenói. Ireípa naimo'ãi pochýgui reho hague. Che ko nde rehe ha'e oiméiko che mbojarúnte. Péro ág̃a añandu aréma reho hague. Ko'ág̃a rupi chéve ndaiporivéi iporãva. Ko'ẽreha lamentáva ahekágui ne kunu'ũ. Che kotýpema aike amaña ne ra'angáre. Che resay che rováre otyky che mbojahu. Ko'ág̃a péina poi che ñembyasy yvytúre, tojepoi ne rendápe tañuã che ñe'ẽ. Upévokena ere nde py'a marangatúpe, Ndahajevýnte jypýpe vy'a'ỹ tamboveve. Bueno, 5 de la mañana, 8 minutos, péicha ñahendu jaha ñande purahéi porã jevéva. Ñambojeguaka jaho ko día jueves, jueves pyhareve. Hasta la ñane rendúva hína. Atentamente oĩ la programa, ogusta la ñande purahéi, algunos pe ndogustái, péicha ko hína, eh, sí pues. Eprobarã un poco la música che regalo'i, preparándoma ya. Ag̃aiténtema oĩ. Jareko persona en línea, ñane renói ñane atentamente la programa. Maitei mba'éichapa? Iporã mba'éiko Abel ahendu che ne programa ypyteĩ y ajapysaka hína ahendu tengo peteĩ purahéi he'íva hína ko'ápe nde aiméta ndahamovéi peteĩ ahendu. Mba'eichaite che? Otro katu ahenduse ajejavy raka'e. Ha ma'erãiko jejavy don Aníbal. Ahecháma no. Anína tía, péicha. Aje'íma japysaka ne programa hína añemokunu'ũiti Tupãpe hína ha'u ka'aymi hína pues. Iporãite ko don Aníbal, iporãite ko péva. Ha oime chama japysaka ne programa a ver chamigo, suerte chamigo. Néi aguyje ndéve, ñane angirũ ápe don Aníbal. Vera, ñane rendúina. Ihayhu jeýma che la irradio. Ndoikovéiko che ave la che radio ndojarravéi che la popular he'i. Ipochy che kuehe. Ha che ág̃a ajúta ahecha nde ha péina ko osẽ jeýma che ñame'ẽ che aguyjéma nde ñane rendu revína. Ajejavy raka'e he'i. Ha oiko hese apilláma. Bueno, oiko ñane angirũe. Ajejavy raka'e he'i. Erakoite mo'ã ja Ag̃aite Manuelita ñane rendu ahí desde España, aguyjéma nde chupe. Jareko otra persona en línea. Mba'etekópa? Mba'etekópa, a ver. Mávandi peñeñomongetáina? Ah, Genaro Mareco. Mba'éiko he'i don Genaro Mareco hína? Mba'éiko oiko ndehegui? Mba'e ndoikói che, mba'etekóiva, a ver, mba'e la potenta. Ha ndaipoiete oĩngo la ivaíva la pene rendu peẽ pejereportárõ ko igustopaite oĩ. Eh, ajeguesemínte peteĩ música kuñaguápa nde rekópe. Ña, ñahendúta kuñaguápa. Ah, de parte Amelia. Ña, jeporekáta si ñahendúta. Oĩetéma. Aguyjémante ndéve. Bueno, ha nde avei tanesãi ha motenonde ñande reíre ha ñande Radio Popular. Néi, aguyje ndéve. Péicha ñane ñane rendúi, ñane angirũ Gerardo, Genardo Mareco. Ohendúirõ el programa. Bueno. Ha ñande recha ñane a través de la plataforma digital he'i ko péicha moĩko oĩta. Sí, pues, a través del canal de YouTube Radio Popular Canindeyú. Ya permanente temo oĩ ñaime YouTube ñane irũnguéra ikatúma osegi la ñane canal de YouTube pe. Ya permanente temo oĩ cada programa. Bueno, kuña guapa, yo por que de vocal 2. Bueno, don Aníbal, don Aníbal okai'úina. Ha ojejavy raka'e hecha. Anína ñande socio. Sí. Bueno, ña, bueno purahéi, ñahenduve purahéi jakai'u ñandekuái hína ajépa. Ñane maitĩmi angirũ profesor Vivero-pe g̃uarã avei ha'e ñanerendu hína atentamente oĩ hína ñande rembiapóre. Aníkena pende desarái jasegi la ñande página, estamos como Radio Popular Canindeyú 95.5 en el Facebook y así también estamos en Instagram como Radio Popular Canindeyú. Pépe jajosegi, pépe jahechapaite, ajapa al día la noticia, mba'etekópa oñekomportáta la ñande clima, umícha jahupipaite ijyvýpe. Bueno, hablando de clima, jaguereko hína ñande rifa de aniversario. Guereko pive la ñande jingle. Prepara un poco. Ya amasata ñande jingle ha upe ñahendu hag̃ua la purahéi. Ape jaguereko la ñande jingle hína del aniversario de la radio. Mba'etépa hína ojejapóta jepa. Ojejaposéko hína ko jeguaha hína ko 12 de octubre. Ñambotýta 18 ary hína ñasẽ hague al aire jepa. Ñande radio comunitaria popular Canindeyú. Ñaguereko la ñande jingle. Pe ha'e. Gran rifa por los 18 añitos de la Radio Comunitaria Popular Canindeyú. Como primer premio tenemos 600.000 guaraníes. Segundo premio, 250.000 guaraníes. Tercer premio, una olla a presión y una conservadora. Cuarto premio, un termo forrado con guampa para tereré. Quinto premio, vale de compra de 100.000 guaraníes de ropería Dos Hermanas. Sexto premio, un premio sorpresa de Arte Madera Rubén. Agradecemos cordialmente a quienes siempre están acompañando a la Radio Comunitaria Popular, Junta de Saneamiento de Curuguaty, Asociación de Juntas de Saneamiento de Canindeyú, Zona Oeste, funcionarios de la MAC ITEA, doctor Gustavo González, contador público Victorino Almada, concejal Rodi Cubilla, Remigio Ríos, Arturo Colina, Centro Paraguayo del Saber, Brian Cell, Ropería Dos Hermanas, Arte Madera Rubén, profesor Hugo Alfonso y Gráfica Progreso. La fecha del sorteo va a ser el miércoles 12 de octubre a las 11 horas de la mañana a través de la radio 95.5 FM. Las boletas ya están en circulación a tan solo 5.000 guaraníes. Gran rifa por los 18 añitos de la Radio Comunitaria Popular Canindeyú. Organiza Consejo de la Radio. Ñahendupaitéma la ñande ñande rifa rehegua. Ahora ñande aniversario rehegua hikuái. El domingo 16 de octubre celebramos el aniversario de la Radio Popular Canindeyú 95.5 FM. 18 años, 18 años con la gente y para la gente. Domingo 16 de octubre. Como cada año, empezaremos la farra con un gran festival artístico y humorístico desde las primeras horas de la mañana, en donde tendremos a los mejores artistas de Curuguaty y comunidades vecinas presentando su show para que pasemos un día agradable de compartimiento con los amigos. Y aguardaremos también a quienes quieran presentar su número artístico ese día. Cordial invitación a cada uno de los compueblanos de Curuguaty, de las comunidades aledañas y para todo el país. Nuestra radio está de aniversario. 95.5 Popular de Canindeyú. 18 años brindando un espacio a diversas expresiones y manifestaciones populares, buscando reivindicaciones, luchando, informando con veracidad y difundiendo nuestra hermosa cultura. Prepárate y sé parte de esta gran celebración en el local de la Radio Popular Canindeyú. Bueno, a veces ya preparando para el día domingo 16 de octubre. Pero ya, ya, pota la de. Ya la de radio. Pero la rifa, el 12 de octubre, día miércoles. Acá compadre, de saludo. Guyra'i opurahéivo. Gallo opurahéivo ja penemoirũma Radio Popular Canindeyú, purahéi ikyre'ỹva. Marandu ipyahúva. Ñe'ẽjoapy jaikuaave hag̃ua mba'épa oiko Paraguái ha mundo apýri. Tapicha oĩva ñane ykére ha mombyry. La Red de Radios Educativas del Paraguay. Upéva ha hetave mba'e ñahendu ha jaikuaave Puhoe Popular Canindeyú rupive. Curuguaty, mi bella ciudad. Radio Popular Canindeyú, 18 ary nendive vy'ápe ha teko porãme ára ha ára. Felicidades, bien de mi vida. Felicidades Radio Popular Canindeyú. 18 años en el aire. Señor, bendice esta ciudad. Uruguay. Bueno, pero ya pasó para tema de jingles, cuera ya va. Igual en aniversario con 12 de octubre. O hasta miércoles, la 12 de octubre, pero pues venimos que tú de rifa y no lleva. Sí, pues. De rifa de la radio Popular Canindeyú, 12 de octubre. Ajejoguakuaáma ñande rifa ápe jaguereko radio-pe ha he'i ñandéve seis premio oĩha por tan solo 5000 guarani. Seis premio jaguereko, eh? Sí, seis premio. A 5000 guarani osẽ la boleta hína, boletita jepa. Bueno. Ay, pero ñahendúna purahéi ñane irũngue ojeruréva ñandéve ha upéi jaju jey ñañemongeta hag̃ua pya'etemi ko oikundaha ñande aravo hína. Mba'éiko ko he'i? Eh, ajejavy raka'e. Ñandúvy. Eike a la derecha aju ha'e ohasa. Chéngo aikuaa porã mba'épa nde pochy Aikoveha javyty otro yvotyme jave Ha upéva nderehe mba'érepa che culpa Eike a la derecha aju ha'e ohasa. Ndejogua ajejavy raka'e. Ndépa nanemandu'ái ojapóngo unos años Heta reko che cambia nda'eva'ekue mba'eve Más que akiete acepta nde roikóva Ne mborayhu nakambiáiva rohayhu ág̃a peve. Ma'erãiko ehasa, ma'ẽko ehasa. Ma'erãiko ehasa, ma'ẽko ehasa. Eike a la derecha aju ha'e ohasa. Bueno, ma'erãiko ehasa, he'íta don Aníbal, eh. Ejepilla reiete pe ehasápe. Eike a la derecha oje'éko nde ha nde ejapói. Ha pépe ejejavy raka'e. Ñahendu kuña guapa, eh. Gallokuéra osapukái ko'ẽtĩ oñemboja, epu'ã ñakãkarãi kuña guapa tahecha, toku'ẽkena tundy tojoasáke tetyma, typycha tojeroky pe ñesperanza kosina. Ka'ay tahetyma tahyjúi ha tahaku, hendaguépe kaferã aje'íma topupu. Tokaru keri guasu tomo'ãta hyguata, ipyahu tojereru kambuchi torrebosa. Toĩmba. ári tahaku, hendaguépe ao ky'a heta porãta ijaruru, morotĩva kamisa taipotĩta kakuavu, anianga hesa'yju ovyvyha rupi opyta. Sabana kotypegua taipotĩta piaite, Portiju ladosegua tañeve cada ko'ẽ, koty'ípe ke toiko torypápe la karu, pukavýpe tereiko torrendy che mborayhu. Kane'õ ladosegua araíre tombopa, osoróva umi che ao porãite remenda, nde deber ka'arugua pohãita ku tererépe, nde reho che rendaitépe ha upéi tamerenda. Og̃uahẽvo ka'aru tereho eñepolva, ndojajái umi nde resa ha py'ỹinte che retũ. Kuña guápa nde rekópe virumi reiporukuaáva, ha ko'ẽramo tupãópe ñamenda mba'e hag̃ua. Bueno, pues señor compartina ha osegi la lluvia y no ñande ñande estaba Kuruguaty péicha mi diferentes puntos ajépa. Mba'éiko he'i ñande la ko'ag̃aitéramo la ñande pronóstico actualizado. Ñamañamína ya ñandukami ñande nunga avei. Ave jareko hína. Ni atina jaguereko. Ni ati veo. Bueno. Ndajarekói tina. Ahora sí, ahora sí. Mira che. Ou hína he'i. Péicha he'i rende el año de Dirección de Meteorología. Ou hína he'i. Advierte clima inestable en, la, en los próximos días. La pronosticadora Violeta González pronostica que para este miércoles por la tarde y mañana se espera un clima inestable. Estimó que se espera un ambiente fresca, fresco con viento que rondaría desde el sector sur. Afirmó que la condiciones climáticas mejoraría para el sábado, día de la inauguración del juego Odesur, del Odesur. Péicha he'i ajépa ñandumi mba'épa he'i Violeta. Podemos, eh? Ñañemongetami Violeta ndi, ñañemongetami Violeta ndi. Tenemos en línea ahora a Violeta González desde Meteorología. Hola Violeta, ¿cómo estás? Bienvenida a Ñanduti. Buenas tardes a usted y a toda su audiencia. Viole, estábamos un poco preocupados porque parece que se viene, se viene, se viene la lluvia. Sí, vamos a tener algunas lluvias dispersas en el transcurso de la tarde. Esta condición va a extenderse inclusive hasta mañana jueves, así que estos dos días se va a mantener bastante inestable. Vamos a tener un ambiente bastante fresco, vientos que irían rotando al sector sur, así que esta condición se mantiene inclusive el día viernes. Vamos a tener algunas lluvias en las primeras horas y luego ya la condición iría mejorando. ¿Va a mejorar para el inicio de los Juegos de Sur? Ya para lo que es el día sábado y domingo no tenemos previsto ningún tipo de precipitación en todo lo que es el centro sur y este de la región oriental, tal vez algo todavía al este y norte de ambas regiones, pero ya el resto del país sin precipitaciones para el fin de semana. Y lo que resta, o sea, los próximos 15 días, ¿hay forma de saber más o menos que, cómo va a estar? Porque 15 días, 2 semanas de juegos tenemos. Se podría dar, pero nosotros hacemos pronóstico a 5 días porque a partir del cuarto ya es más cambiante, vamos a decir, el pronóstico, porque depende de las variables que se dan durante 3 días antes. Por eso es más certero hacer entre 4 a 5 días nada más, porque luego eso va a sufrir variaciones. O sea que, bueno, tenemos que esperar un poquito. Es que el celular al menos te da un panorama un poco más amplio. Sí, solo que cambia por día. Pues. Sí, va cambiando, por supuesto. Va cambiando por día. Yo, por ejemplo, tengo la siguiente semana, miércoles, 30% de lluvia. Pero eso es incierto. Claro. Y queremos saber porque imagínate, Violeta, llegan turistas de todas partes de Sudamérica, nuestras calles no son muy transitables, que digamos, si es que llega a llover de repente así muy grande, se inundan todas nuestras calles, qué vergüenza, ¿verdad? Claro, y como les mencioné, por el momento hasta lo que es inicio de la otra semana no tenemos nada. Vamos a ver cómo evoluciona el pronóstico. Tal vez para lo que es mitad de semana nuevamente podamos tener algo. Hay que ver qué tan certero y cómo va cambiando el pronóstico en los diferentes días. Violeta, me parece a mí o esta primavera está llegando demasiado, no sé, llena de lluvias. Sí, tenemos acumulados, o mejor dicho, precipitaciones un poco más continuas, no tenemos acumulados muy significativos, a excepción de lo que es el este durante estos eventos que tuvimos, pero esta condición todavía se va a mantener. Vamos a tener, hay que tener en cuenta que normalmente nuestra época de lluvias propiamente dicha empieza ya a mitad de septiembre y va hasta abril. Entonces esta época es donde tenemos así fenómenos donde podemos tener en un solo día muchos acumulados de precipitaciones o como en estos eventos aislados de cada día donde tenemos algunas gotas. Y con respecto a San Pedro, ¿tenés algún algún punto que contarnos? Porque nos llegaron fotos desde específicamente la ciudad de General Aquino, departamento de San Pedro, donde nos dijeron que llovió continuadamente y que en 2 días cayó 190 milímetros de agua. Y estaban bajo agua ellos. Así mismo, en esa zona se vio más afectada durante todos estos días, ya que el sistema frontal, vamos a decir, hizo su paso sobre el territorio nacional y nuevamente estuvo retrocediendo sobre todo lo que es el norte-este. Durante estos días se emitieron los avisos y los boletines especiales para esa zona y durante todos estos días sí estuvieron teniendo acumulados significativos porque tuvieron mucha precipitación en cortos periodos de tiempo también durante todo un día. ¿Y esto va a continuar así? Ellos van a continuar con algunas lluvias más un poco más dispersas también hasta lo que es el día viernes y luego ya la condición tendría que ir mejorando nuevamente para ese sector también y la próxima semana se esperan algunas lluvias en esa zona. Violeta, tengo entendido que ahora tenemos el fenómeno climatológico La Niña. ¿Esto significa que va a cambiar ya o no? La Niña, propiamente dicho, vamos a decir, trae consigo sequía, es decir, precipitaciones por debajo de lo normal. Todavía no estamos teniendo acumulados significativos o vamos a decir las precipitaciones se van a mantener por debajo de lo normal. Y también hay que tener que como esto es un evento cíclico, normalmente sí cambia algunos patrones que tenemos en ciertos años donde no tenemos el evento Niña. Correcto, Viole. Vamos a estar atendiendo un poquito, seguramente vamos a hablar otra vez en algún otro espacio, así que te agradecemos mucho el contacto. Cuando gusten, hasta luego. Hasta luego, Violeta González de la Dirección de Metro. Bueno, así escuchamos a Violeta González. Hombre, mañana te acompaño con la de clima, clima y lleva. Bueno, pues te vinco con la gente de la voz, yo creo como a las 5:32 minutos, ya, gente buena por ahí. Apañando te acompaña a JC y hasta el viernes creo que JC la clima inestable. Y para el día sábado va mejorando de a poco. Bueno. Ya, pequeña tú, ya, gente buena por ahí. Ipu'uhápe purahéi. Ha mitãkuña pire morotĩ ragueroky Maraiko aju nde rehe atopa che quebrantorã Mamópa porã nde rehe oĩva imbojojakuéra Ipu'uhápe purahéi. Ajukýva ndéicha che mamovete ne'ĩra hesa. Umi nde resa hovy kangyete rasy jesapýva, ha'ete voínte ijapopyréva pende tyvyta. Che mopirĩmba añe'ẽ chaño rohecha javérõ, hi'ãitéma chéve este día voi chendive jaha. Che ha'e voi ha ha'eva'erã mamo oimehápe, iporãmaitéva ndéicha mamove ne'ĩra hese. Oimépa Tupã kóva añoite omboyvy ári, ijojaha'ỹva iponderapýva porã ruvicha. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Oime peteĩ kuña aréma hesave'ỹ, oho ha ndouvéiva, mamo puku oime ha'e, che vallegua porãite, chupénte che ahayhúva, che korasõ ñongatúva, aquellos días de placer, mba'ére ndouvéi ko'ág̃a ahechaga'úva. Ko'águi oho guive, noticia ndarekovéi, noiméi mosẽmomokõi, ku che kambiaite hague, hasyva'erãnte ichupe, para borrar de la mente, marca con amor caliente, roguereko mokõive, secreto ramo jepe, divulgo sinceramente. Pe amo kuarahy reike, oñongatu mi nostalgia, guyramimi oĩháicha, la oración ñembo'e, che umívape amoirũete, pe pytũmby og̃uahẽvo, rezo pidiendo milagro, oúnte hag̃ua ha'e, ijyva ári ndaje, cuando niñito mi madre. Antes de mi propia muerte, ha'e che ikatuha, hendive rojotopa, más que che ohasakue, ha'e ndachekuaavéirõ, che ichupe ajekuaauka, ipópe amoĩmba, che sufrimiento kuemi, ha'e todesidi volver térã olvidarme. presencia, da perdí la esperanza, ndoúirõ un potaite, aha'arõta nde che, ani bella con Puebla. Bueno, ñaguerekóma las 5:41 minutos ha og̃uahẽve ko ñande peteĩ mensaje jahakuetéva jepe audio. Ñahendumína, peimína atentamente la ñane programa. Pehendumína. Che ñane ñane rendúi al 85 95 95 88. Mba'éiko he'i la ñane mensaje audio ñahendumína mba'épa he'imi ñande ápe jajeporekami hese mbeguekatu porã. Ah, ok. Bueno. Vamos a añadir un mensaje entonces al 85 95 95 88. Ñahendumi la ñande audio mba'épa he'i a ver. Buen día, mba'éicha pene ko'ẽ joaite, mba'épa ojapo pende rehe la ma, tranquilidad para, ya pende aña kóve Eh. He'i Tranquilidad vaina porque che che ko'ẽ porã, gracias a Dios. Jaha che mbeguekatu amagre, peho che pende aña kóve Jaha che mbeguekatu hína. No, jaheterei ko'ápe que anína aju. Mba'éiko ña mba'éiko ekopio, ñahendumi. Mba'éiko la he'i la ñande audio, mba'éiko he'i avei che ndaikatúi ahendu hína kuri. Buen día, mba'éicha pene ko'ẽ joaite, mba'épa ojapo pende rehe la ma, tranquilidad para, ya pende aña kóve He'i chupe. Tranquilidad vaina porque che che ko'ẽ porã, gracias a Dios. Jaha che mbeguekatu amagre, peho che pende aña kóve Jaha che mbeguekatu hína. Bueno, péicha ja og̃uahẽ la mensaje ipochýrõ mitã ko amagýpe ndehe. Bueno, ja jareko ñahenói. Mateko René Mareco. Ne, aikuaa pende naiñambosaguáipa hína ave. Hẽ? Naiñambosaguáipa hína Umi ipochyetéva. Umi umi che ajépa. Ipochy? No, gracias a Dios pémo aña ko jey. No, ndogustái la sistema. No, ha ipuku'íma oiko ko asunto'i kua. No, ha iporã ko péicha ko ñane irũnguéra ojereporta ha péicha oĩko, péicha ko oigúta la. Ha mira ko Kichiro upéi la crea problema hína. Ha Kichiro hína la ocrea la problema. Eh, Kichiro apenas ojekýty una cosa ha oity. Oñaraku va'e he'i chéve. Ha che amigo iporã ko ñamombe'umi que Rústico Candia ko ojekuaapaite chupe che irũ ha ivigurare ko kuehe ára hekove jey kuri Doña Nilda Santa Cruz de Candia. Ma ojekuaave chupe hína Nenita Santa Cruz, oime katuete a unos amigos, a una amiga oĩva hína okáre, ko'ã ko persona del pueblo hína ko oguatyvaite hína ko ña Nenita Santa Cruz hína ko ha'e hína hijo del pueblo de Kuruguaty. Ha oĩ akue la Doña Plácida, ha'e akue isykuéra ha upéicha akue ka'i Amadeo Santa Cruz ha'e akue ituakuéra. Umíva ha'e akue patrón guasu obrajero, heta mba'e ojapo akue tapichakuéra ndive, heta tapicha mba'apohára oĩ la oikovéva omba'apo akue karai Amadeo Santa Cruz ndi ha oikuaáva hína ña Plácida-pe, ha upéva oguereko akue peteĩ bar porã, oguereko akue amoite centro-itépe, ha heta tapicha camionero, tractorista-kuéra, motosierrista, obrajero en aquel tiempo ohasa akue hóga rupikuéra. Entonces la familia Santa Cruz ha'e la familia oĩva hína ko'ápe Kuruguatyvaite, entonces doña Nilda, más conocida como ña Nenita Santa Cruz, karai Rústico Candia Viudare, upe ára hekove jeýgui ha upéicha rupi Pa'i Francisco imandu'a hesekuéra ha ojapo ogua'a chupe ñemomenda ogua'a chupekuéra raka'e ha upéva ko la oĩ hína guive Abel ko'ã ñamombe'umi upe heta ha'ekuéra oikuaa chupekuéra oĩ hína ko ñande Kuruguaty jerére ha oiméne avei hína ohecha YouTube tapichakuéra avei oĩ hína exterior oĩ hína fuera del país, fuera de nuestra ciudad de Kuruguaty oikuaáva oĩ ahí hína ko'ã familia Santa Cruz. Entonces, cristiana resignación a la familia de don Rústico Candia iñemoñarekuéra opytáma hína tuave'ỹre ha syve'ỹre ko ñande táva guasúpe. Entonces, pe'ánte angirũ Abel ha jasegi katu ñahendu jaha jahemohu'ãmbotaitéma ne rembiapo hína Abel. Néi, aguyje nde Luis, péicha ñane angirũ Luis Alfonso ha omomaitei. Aiporãko hína jahendupáma la ñande audio WhatsApp og̃uahẽ ñandéve. Ña mbykéna ñangatu ñahenduve purahéi jaguerekóma la 5:45 minutos. Mba'épa peẽ jaheteave ñahendukána ko música mba'e porque ipochy ha'éina. Ñambarakaja mba'e ko Luis oĩcha hína. Comendango lotería ahendúva mi oje'e péina che atanteáma ha javy kakuaaite. Mañerón la che marcante ndaipori che juraha peteĩ kuña sargenta oumi che myakãha. Ogapýpe ku ha'énte la comando he'iha kuimba'e che ndaha'éiri sino jaipota anga ndoipotáiko ni che sýpe aha'a tupanoimi terminante ku umíva cheheguínga oproivi. Mba'e aña nde sýpe ko eho etupanói. Oje'éko chéve peteĩ che apicha g̃uaig̃ui ajúra ku rebozo che aimeha upe oje'éina kuri. Taupéicha ko eñembotavy gua'u che aiko jelechávo. A la pita na Bernarda. Ogape ikyvy oúrõ ojuhúva ojapypy, che ra'y okaramíva oguapy oma'ẽ asy, che pariente og̃uahẽrõ imposible hovasy ha igénte oreaho'írõ tory niko ko tory. Deveha plata oguerúrõ ha'énteke tokovra, ág̃a che añentremetérõ ndopavéi jeplagea, kañami ha'u javérõ ñemimi chugui va'erã, Sapy'a ku che pillárõ oipetéva sojoka. Héẽ, ha mba'e piko eréta, chénte oĩko la romantenéva. Ndéko pe tukoha umi ne ko'ẽ ko'ẽ upe umi ha ndéko la eiko ajeplagea. Ta upéicha iko che karai hína. Ku tapicha kuimba'éndi rojapórõ tratomi, ikuchára omoingéma ha ombyai orehegui. Iñakãre che sombrero ha omondéma che kasõ. Gallo rãngue kogapýpe ryguasu otokoro'o. Ha kuña sargenta kua. Discusión-pe mokõivéva ku ore ko'ẽ ko'ẽ. Vecindad-pe roinquietágui ndokevéi ni pyhare. Reinte ichupe aja'óva, reinte ajeplagea, la ha'éicha ova'atãva peguatána peheka. Ha ndajeplagea ko che karai. La gallo ndovaleihápe ko otokoro'o mante la ryguasu. Ha upévape ko le ñande la ñaime. Anive la nde makaneáte. Reipama oĩ aína. Che trabajo pe ko'ẽre oguevívo amarcha, ni peón iguapovéva ndaikatúi chugui opyta. Kakuaa che rikohágui asoite ka'ẽ vera, la kuña omandahápe ndoguerúi mba'e porã. Che výro katu. Mba'éicha g̃uarã ipose ko mundo porã pe ári Porque aipo añekebrantágui ne'ĩra vai asufri Péina ko'ág̃a voi vaichánte ku ndavy'áita Che ajagarránte con calma si ã oikónte va'erã voi. Si ãva oikónte va'erã voi. Avy'ávante ko che, che py'aguapy haguére. Upévagui ko yvapére tranquilamente avivi. Nde ko'ág̃a rejei cuento kuére che ypýgui. Che ha'énte py'aguapýgui ko'ã oikónte va'erã voi. Ko'ã oikónte va'erã voi. ñasẽ porãne a veces ñasẽ vai. Che upévare ni rei nambyasýiko ojehúva. Jepe ropuro haikúva si'ã oikónte va'erã voi. Si'ã oikónte va'erã voi. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Buen día. Día, mba'éicha pende ko'ẽ joaite, mba'épa ojapo pende rehe la ma, tranquilidad, baba, dale ñaña la kóvegare. Tranquilidad la una vez che ko'ẽ porã, gracias a Dios. Ha'e che mbeguekatu amantépe, peho che peña ña kóvegare. Ha'e che mbeguekatu hína. Heta yma nde syrýpe akãmisiáta Avei agueroja yro'ysã che syryme Akãhatãgui reínte ikymimi amuña. Upéinte che tuichave che mitãrusu guasúma, ne rendápe jaúma ykuápe kuñataĩ. Ha bandada panambi nema che ahayhuetéva, ha pe kyjuky meméva pe ahupi kambuchi. Kay'uhápe purahéi ipu porã. Adiós che ykua yvu tañesũme rembe'ári ha purahéi che ñe'ãgui taheja ndéve g̃uarã. Taikarai che mbaraka tapurahéi mandi ndéve. Ambyasy ndaikatuiháre chendive rogueraha. Mombyry ko che akã sapy'ánte ndajuvéirõ, ku jaikuaáva oúrõ eupéi ombogue hag̃ua. Hoy'úta imandu'a ha te'i ndéve upépe, ndaiporivéima ko'ápe aquel ñande rayhuha. Bueno, pues ñag̃uahẽma ñapyme ñane rembiapo ha iporãvina mba'éiko opuka ko'ã María Elizabeth Matos opuka la kuñakarai. Ángo mondýi ni mbarakaja, mbarakajápe la oja'o hína mbarakaja'ive. Bueno. Apéicha ñamohu'ãva tembiapo peteĩ aragua ame'ã aguyjevete peẽme péicha ñakomparti igusto ára ñane rembiapo. Okomparti ñane ndive ñane irũnguéra ñane renói. Apéango iporã jepe ñame'ẽ aguyjevete ñane angirũ don Aníbal Alvera-pe. Ha he'i chupe ma'erã iko ehasa he'i chupe aínte la ojejavy'imi ñane angirũ va'e. Bueno, ha iporãina, ñande ko'ẽramo viernes, ko'ẽrõ ñambotýta la ñane semana. Mañana viernes a partir de las 4 de la mañana hasta las 6. Hasta las 5 y 55, sí, pues como siempre. Kai'uhápe purahéi jakai'u ha ñamombe'u ojupekuéra mba'épa oĩ, ajépa ñamombe'u la ñane pronóstico, algún noticia imimi, mensaje, llamada. Oñondivepa jakai'u jajapo tembiapo ha ñahendu ñane música paraguaya. Ha rupive ore rembiapo ete aragua joetémante tapichakuéra ñañohendu va'ekue hína ha oiméne heta la ñanerendu avei ha nohenóinte hína. Oimérõ g̃uarã ñane maitei igual, maitei chupekuéra g̃uarã avei. Ha ñande na'árupive jaha, jahaite voi ajépa ha Tupã isy ne'i otra cosa. Ko'ẽramo ñaime jeýta oñondive a partir de las 4 de la mañana. Taupéicha. Soy la tierra primorosa donde Dios me hizo nacer, entre selva y esmeralda y entre ríos por doquier. Es mi raza generosa, de lenguaje pura miel, con mujeres candorosas y arroyuelos tropel. Ay, rincón feliz donde nací, ay, tierra de sol, tierra de amor, tienes luna llena sin igual, noches estrelladas, cielo azul. Ay, tu amanecer y atardecer, ay, tu anochecer primaveral, eres acuarela guaraní, alma y corazón pongo a decir. Viva mi patria, tierra gloriosa, viva mi luna tan tropical, porque todo en ti es belleza, lugar querido donde nací, porque eres el paraíso que Dios bendijo, mi gran nación. Tu melodía, mensaje son de lo más bello que tienes tú. El mensajero tuyo seré, canciones llego a repartir. Hacia la vida yo soy feliz, corazón tengo para cantar. Cantando siempre, cantando voy en tu homenaje, mi Paraguay.